Ntsa Iab, koj npaj mov noj ces koj npaj txaus koj xwb os, kuv yuav mus tos kuv niam lawv, kuv mam li mus noj tod. Tooj, ua cas koj thiaj hais li ko na? Koj twb nyuam qhuav los xwb es koj txawm sis yuav rov qab thiab los? Es kuv los lawm ces kuv yeej rov qab tsis tau tos kuv niam kuv txiv li lawm los? Tsis yog li koj hais ko. Kuv txhais tau hais tias koj twb nyuam qhuav los xwb es yog koj yuav mus no los tag kis neeg kis tso koj mam mus. Koj twb mus nram nroog ntev ntev es kuv ib leeg xwb, kuv twb nco nco koj thiab. Es koj los nrog kuv nyob li tag kis neeg kis koj mam li mus tos niam lawv xwb no. Ntsa Iab, koj tsis muaj cai yuav los txwv kuv os. Hais txog ntawm txoj kev hlub txoj kev nco ces kuv twb tsis muaj rau koj lawm os. Tooj, yog ua li cas koj thiaj li hais li ko rau kuv no? Kuv tsis nkag siab koj tej lus. Ua li cas koj nyuam qhuav mus nram nroog tau ob peb hnub no xwb, koj yuav coj txawv luag rau kuv lawm na? Kuv nyob pem tsev no, kuv twb tsis tau ua dab tsi txhaum rau koj ne. Ua li cas koj mus mus los txog, koj ho tsis hais ib lo lus zoo rau kuv li os? Ntsa Iab, kuv tsis xav nrog koj tham ntau, tham ntau ces wb sib ceg xwb. Tus hlub, kuv tus me Tooj Sua, tus ko nws ho yog leej twg no? Os, niam tais Vaj, koj los saib wb los? What? Ua li cas es kuv tsis understand li? Me honey, me Tooj Sua, ua li cas es tus pog no ho muab kuv hu niam tais Vab no? Niam tais Vab, niam tais Vab dab tsi? Kuv niam yog niam tais Vab cas na, kuv yog Tooj Sua nyab xwb na. Ha, koj hais tias koj yog Tooj Sua nyab? Tooj Sua twg os? Thiab koj tsis yog niam tais Vab los? Thov txim os. Tooj Sua twg, Tooj Sua twg, hais tsis tu ntawm no los as? Me koj txiv, me Tooj Sua, ua li cas koj cia li yoob tag, koj cia li tsis hais ib lo lus li na los? Hais kiag lus mas, hais kiag rau nws hais tias koj lub npe hu Tooj Sua no mas los? Ua li cas nws niam ua txwj tsis paub koj li na, niag pog no na? Tooj a, tej no nws txhais tau li cas tiag no? Ua li cas tus niam hlob ntawm no nws ho hais li no? Kuv tsis nkag siab li os. Oh shit! Leej twg yog koj tus niam hlob na? Kuv es tseem hluas tag npaum li no es koj muaj txoj cai qhov twg los muab kuv hu niam hlob na ntsej muag? Koj lub qhov muag ntawm koj dig los cas? Koj tsis pom hais tias kuv cev yiag txiag ho zoo nkauj li zoo nkauj, me dej ncauj liab plwb plaim, qhov muag kab kaum zees li no es ua cas tseem muaj peev xwm los muab kuv hu niam hlob thiab no lauj? Yuav tsum hais tias me noob no as. Thov txim os, tus me niam hluas. Tooj, ua li cas koj tsis teb kuv na? Koj teb kuv saib yog vim li cas tus niam hluas no ho hais li no no? Kuv tsis nkag siab li na. Ntsa Iab, kuv tsis paub yuav hais li cas rau koj, tab sis kuv... Koj dab tsi mas? Muaj dab tsi ces hais kiag xwb los mas. Koj thiab kuv wb ua niam txiv los txog txij no, es koj haj tseem tshuav tej yam yuav zais kuv thiab los? Muaj dab tsi los? Koj thiab kuv wb yog niam txiv lawm. Kav tsij qhia los kuv yeej tsis xav li cas rau koj li os Tooj. Oh shit! Koj hais li ko ces txhais tau hais tias koj yog kuv tus me Tooj Sua tus qub poj niam no los? Os, kuv ntsia koj lub ntsej muag nrog rau koj lub cev kuj zoo nkauj ntxim nyiam kawg, tab sis kuv xav tsis txog hais tias ua cas koj yuav muaj ib tug niv xais phem tag npaum thiab qai neeg tag npaum li. Tau kuv tus me Tooj Sua thiab kuv niam pog hais li ntawd rau kuv los yeej tsim nyog yog lawm tiag. Koj ib tug poj niam ntawm koj ko na, Ua li cas koj yeej tsis paub mus khwv noj khwv haus, koj yeej tsis paub hlub niam pog txiv yawg na? Koj los yuav tau kuv tus me Tooj Sua tau npaum lub no lub xyoo na. Es koj yeej tsis hlub kuv tus me Tooj Sua li na, koj yeej tsis khwv nyiaj, yeej tsis ua tej yam zoo pub kuv tus me Tooj Sua li kuv na. Os, koj tus neeg ntawm koj mas tsis tau tsis tau, tau Tooj Sua yuav kuv los ib tsim nyog lawm na. Tooj, tej no nws yog li cas tiag no? Ua li cas nws ho hais li ntawd? Es tsis yog hais tias koj twb, tsis, qhov no kuv tsis xav hais ntawd los. Koj cia li qhia qhov tseeb rau kuv hais tias tej teeb meem no nws yog li cas tiag tiag. Ntsaj Iab, thov txim os, kuv twb yuav nws los ua kuv tus poj niam lawm os. Tsis, kuv tsis ntseeg, kuv yeej tsis ntseeg li. Tej no nws yeej tsis muaj tseeb puas yog? Kuv thov koj rov qab hais ib zaug ntxiv rau kuv hais tias tej uas kuv hnov dhau los ntawd nws yog koj hais yuam kev xwb, nws yeej tsis muaj tseeb. Puas yog no? Koj qhia kiag rau kuv hais tias nws yeej tsis muaj tseeb na has. Ntsaj Iab, txhua lo lus kuv hais rau koj ntawd nws yeej muaj tseeb txhua lo, koj yeej hnov tsis yuam kev, kuv yeej yuav nws lawm tiag tiag. Koj yuav nws lawm no los? Es kuv ne? Ua li cas koj tsis xav hais tias tseem tshuav kuv? Ua li cas koj ho tsis hais kuv ib los li? Txog thaum hais tias koj twb tsis hlub kuv lawm, ua li cas koj ho tsis xa kuv rau kuv niam kuv txiv? Ua li cas koj haj tseem yuav kiag ib tug li no los tsim kuv lub siab lub ntsws thiab no mas? Tooj, kuv yeej tsis ntseeg tej no, kuv yeej ntseeg tsis tau hais tias koj yuav yog ib tug neeg zoo li no rau kuv. Ib txwm koj yeej hlub kuv heev los sav, ua li cas hnub no koj ho coj tau li no rau kuv Tooj? Kuv tsis ntseeg li, kuv yeej tsis ntseeg. Ntsaj Iab, tos kuv hais koj rau mas. Ntsaj Iab, Ntsaj Iab. Baby, tos kuv mas tus hlub, tos kuv na has. Txiv, ua li cas Tooj twb mus yuav dua ib tug lawm? Ua li cas nej ho tsis qhia kuv ib los li? Nej haj tseem dag kuv, tsis qhia kuv li. Hnub no kuv tuaj hais rau koj hais tias yog Tooj twb yuav tau ib tug lawm ces ntshe kuv yuav tsis yuav Tooj lawm os. Thov nej ua niam ua txiv, yog hais tias nej tsis hlub tsis nyiam kuv, tsis xav yuav kuv lawm no ces kuv thov nej xa kuv rau kuv niam kuv txiv os. Nyab, tej niag teeb meem koj ces me me xwb os, es tsis txhob maj maj hais qhov nyuag nws yuav muab koj xa rau ub rau no, nws yuav muab koj xa rau koj tej neej tej tsav na. Tej niag teeb meem no ces me me xwb os, es muaj li cas peb mam li tham peb os. Ua, tsis yog hais tias kuv tus me nyab Amelikas pawv lawm ntev loo es tsis yog hais tias kuv tus me nyab Amelikas thiab kuv tus nyab Hmoob Nplog twb sib ntsib lawm los cas ne? Ua, ua li cas yus twb tav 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 yus twb cheem zoo yam li lub cub tawg yus twb tuaj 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 los ua cas tau yus nco xwb tiam sis kub kis toj kis pem tid, pem tej tid nram tej nrad li lawm thiab ne. Hu, ntshe kuv tau kev xav thav nab kas rau. Nyab, ua li cas koj yuav yog ib tug nyab siab me tag npaum li ko li? Koj txiv peb tsis tau khoom es peb twb tsis tau qhia koj xwb los mas. Ua li cas lub niag siab es yuav mus me cuag nkaus lub niag pim nas tsuag li os ntuj. Ib tug nyab nyob yuav tsum siab loj siab dav me. Thaum twg yog hais tias kuv tus me tub twb xam phaj tau yuav mus Amelikas na, koj mam tuaj hais cov lus koj twb tsis lij na. Os, koj sim saib koj niam twb ua siab loj tau rau koj txiv yuav niam yau ne, es ua cas koj tseem ua siab loj tsis tau rau kuv tus me tub yuav niam yau thiab na? Koj puas paub tias koj txom nyem li txom nyem na? koj twb pab tsis tau kuv tus me tub ib qho me me luaj ntiv luaj rau na, yuav koj los hais xeem nej hnub no es koj niam koj txiv phij cuam tau qhov twg? Muab tau tus nyuj tus twm ib pob nyiaj rau qhov twg rau kuv tus me tub nej nqis peev los ua nej lub neej lawm? Es twb muaj hmoo kawg kuv tus me tub ho mus nrhiav tau tus nyab Amelikas no es nws thiaj los txhawb tau kuv tus me tub lub neej los mog. Es twb tsim nyog koj zoo siab cas koj tseem mus phem tag npaum ko na. Ib tug me nyuam los tsis muaj, ho txom nyem li txom nyem twb tsis muaj ib qho nyiaj los pab kuv tus me tub. Zoo kuv tus me tub tsis muaj koj xa thaum ntxov ces zoo los mas. Niam, koj yuav hais li ko los yeej yog lawm thiab. Tab sis hais txog ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub neej, nws tsis yog lub luag uas koj yuav coj los hais li no rau kuv lawm. Yog hais tias kuv yeej yog ib tug neeg txom nyem, yeej pab tsis tau Tooj. Tsis tas li ntawd los kuv haj tseem tsis muaj me nyuam thiab. Yog li ntawd kuj xa kuv mus tam sim no nws tseem tsis tau lig os niam. Ntuj ntuj, ntshe koj xav hais tias peb ruam ruam cuag li no pob. Es thaum peb yuav koj los na, peb yeej tsis tau txog ib qho nyiaj phij cuam, ib tug tsiaj rau neb coj los tu lossis ib qho dab tsi kiag li na. Es koj xav tias zaum no peb yuav muab koj xa, peb yuav lauj kiag peb ib teg nyiaj xa koj mus ntshe koj yuav tau nyiaj no pob. Npau suav, yeej tsis muaj hnub kiag li na. Yog koj xav xav mus no ces koj mus koj xwb os. Peb yeej tsis muaj hlo ib teev nyiaj xa koj li hos. Koj los qab zeb ces rov qab zeb, koj los qab ca ces rov qab ca xwb os. Koj txhob los cuag txog peb na, thaum ub peb tsis tau kom neb sib yuav, thaum ub koj yeej ntshaw peb tus tub thiab ces koj cia li caum kiag peb tus tub los ces zaum no koj yuav mus los koj mus koj xwb, koj txhob los vuab vaim peb na. Tooj, koj yuav hais li cas rau kuv? Tam sim no muaj tej teeb meem zoo li no lawm, seb koj yuav hais li cas. Txog thaum uas koj twb muaj dua tus tshiab, twb tsis yog hais tias koj muaj tus tshiab xwb, koj twb yuav kiag lawm, ces kuv yeej tag nqi rau koj lawm Tooj. Ntsaj Iab. Tsum na tub na, Ntsaj Iab, caum qab na. Tus nyab ko yeej tsis zoo yuav lawm, seb nws nyob tau los nyob, ho nws nyob tsis tau los tsum na. Tam sim no ces tus uas koj yuav hlub thiab tus koj yuav ntshai tu siab ces tus es sawv nraim ntawm koj ib sab ko xwb na. Txiv, yeej ib yam li koj hais kawg, tab sis kuv lub siab. Koj lub siab tseem hlub nws no los? Es koj twb dag hais tias koj tsis hlub nws es koj thiaj yuav kuv ne. Ua li cas hnub no koj tseem hlub nws thiab na? Qhia kiag qhov tseeb los rau kuv lawm. Yog tias koj tseem caum kiag nws ces koj thiab kuv sib nrauj kiag hnub no xwb los mas. Heev npaum koj caum kiag nws mus los mas. Niam txiv os, yog tias nws mus ces nrauj kiag hnub no xwb, kuv rov qab kiag nram nroog ces kuv ya plaws mus Mes Kas xwb. Kuv tsis yuav li, cov neeg siab phem li no na. Koj hlub nws ces caum mus mas. Me nyab, ua siab txias txias tso, ua siab txias txias, txhob hais tej lus koj hais tsis nyog. Kuv tus me tub yeej tsis hlub nws lawm na, txog txij kuv tus me tub yuav koj ces koj yeej yog nas ej rau nws lawm na. Peb ua niam txiv txij nkawm nyob no txog txij uas luag tsis yuav yus, txog txij uas luag yeej ntxeev siab tau ntawm yus mus yuav lwm tus ces tus sab tod tus tshiab tod ces yeej yog tus haib tshaj plaws rau lawv lawm na. Siab txias txias, siab txias txias, txhob hais tej lus tias yuav sib nrauj no, hais tsis nyog no me nyab nawb mog. Nws tsis hais tej lus ntawd kiag li nawb mog. Mus hauv tsev, mus hauv tsev, muaj dab tsi mam tham peb, mus hauv tsev. Niam yau, koj txhob pw pw, koj kav tsij sawv los wb yuav mus tom teb. Hnub no wb mus ntaus tsuag tsuag seb puas tas qhov niag nplej ntawd. Muab vov vov tau peb hnub no tsam yuav tuaj pw lawm. Ab niam loj, thaum ub Nyiaj Cawm tuaj yuav kuv es Nyiaj Cawm tsis tau hais rau kuv tias Nyiaj Cawm yuav kuv los ua qhev no as. No thaum ub Nyiaj Cawm tuaj thov kuv tej dab laug ces Nyiaj Cawm yeej hais tias tom tsev no yeej muaj tus ua qhev lawm. Kuv los txog tsev ces kuv los pw noj pw haus pw nyob lawm xwb na. Es cas koj los hais li ko rau kuv na, yuav tuaj pwm tsis tuaj pwm los kav liam los mog, tej koj tsis kuv teeb meem na. Niam yau, yuav tsis yog koj tej teeb meem tau li cas na. Peb sawv daws twb noj mov ib yam xwb ces hais tsis yog sawv daws tej teeb meem lawm as. Kav tsij sawv los npaj nrog kuv mus na, txhob hais ub hais no ntau ntau, ob leeg sib pab thiaj li tau mov noj. Tsam xyoo no ces peb ho tau noj mov kuam lawm, twb tsis cog pob kws li thiab, ib pliag ces tsis muaj mov kuam noj thiab os. Nyiaj Cawv, Nyiaj Cawv, los tom no kuv hais koj soj. Thaum ub es koj tuaj thov kuv cov dab laug es koj twb hais rau kuv hais tias tom tsev no muaj neeg ua noj ua haus ua liaj ua teb lawm es kuv los txog ces kuv los nyob xwb na ne. Ua li cas hnub no niam loj haj tseem los hais kom kuv cia li nrog niam loj mus ntaus nplej thiab na? Nyiaj Cawv, koj yeej ua tsis tau li koj tej lus cog li os. Yog hais tias tej lus cog tag ua tsis tau ces tsis txhob hnav ris xwb, hle ris liaj qab seb dhia puas tau ncig zos xwb mog. Tej lus uas cog rau kuv mas yeej tsis ua tej lus ntawd rau kuv li lauj. Niam loj, niam loj, ib ob hnub mas koj tsis raug kuv cem mas koj nyob tsis taus li os. Koj mus koj los mas, qhov niag nplej ntawd niam yau tsis nrog koj mus ntaus xwb ces koj yeej ntaus tsis tau li los? Yus mus yus me, yus yog ib tug niam loj lawm na. Ua li los mas Nyiaj Cawv, hais los txhaum txhaum li ces mam tsis hais li los. Tej nplej ntawd kuv ntaus kuv yeej tau kawg os. Niam, tus uas koj hais ntawd ces twb tsis yog niam tais Vab os. Nws yog Tooj tus niam yau xwb os niam. Ua, me ntxhais, koj hais tias tus uas kuv pom ntawd ces nws tsis yog nej niam tais Vab no los? Ua, me ntxhais, ua cas kuv xav hais tias kuv txoj hmoo thiaj phem kuv thiaj li muaj niam yau no, ua cas koj ho tseem muaj niam yau lawm thiab na? Yog xyov tes li os, cov niag txiv neej siab phem ntawd mas tsis paub hais li los. Niam, zaum no kuv yuav ua cas os? Yog hais tias Tooj twb yuav niam yau li ntawd lawm ces kuv tsis yuav Tooj los niam. Es ntshe kuv yuav rov qab los nrog kuv txiv neb nyob. Ab, xyov tes li thiab tiag, koj txiv los tsis nyob lawm thiab. Ces koj txiv los peb sib sab laj seb li cas tso me ntxhais. Koj ua siab txias txias nawb. Li cas los yog hais tias vauv yeej tsis hlub koj, vauv yeej yuav tau lwm tus los li ntawd lawm no ces Los los kuv yeej tsis txwv tsis txiav, yeej meem los nrog koj txiv wb nyob mog. Ua li cas es vauv tus poj niam ntawd laus ua luaj li los vauv tseem yuav li thiab tiag. Niam loj, ua li cas es Nyiaj Cawv tsis nyob xwb es koj yuav txwv koj tus ntxhais tag npaum li ko li na? Tos koj tus ntxhais ua poj nrauj tsis fij tsis tom los zoo li ko ne. Teb ntxhais tuaj sab laj rau yus na, yus yuav tsum tias ua na, ua na. Tsis txhob pub luag tej hais koj niam koj txiv na. Yuav tsum hais li no as es tej me nyuam thiaj ntshai as, tseem hais tias kom cia li los nrog yus nyob. Os, neb puas paub hais tias txawm luag laus laus los luag yeej muaj ib qho zoo haib haib zoo yam peb no na yom. Txog txij peb tau ua niam yau na, peb yeej muaj ib qho haib zoo tshaj nej cov niam loj ko los peb npaug na. Hais no mas me ntxhais, koj txiv twb yuav tau kuv los ua nej tus niam yau, ces koj cia li siab loj siab dav rau koj tus txiv yuav ib tug niam yau xwb na mas. Es nyob twj ywm os, koj tsis txhob los na, peb tsev no yeej tsis muaj qhov chaw rau koj nyob los. Niam yau, ua li cas koj yuav muaj cai los qhuab qhia kuv tus me ntxhais ua luaj li na? Lub tsev no yog kuv lub, kuv tus me ntxhais yuav los thaum twg los nws yeej los tau na. Ua li cas koj yuav cem tag npaum li ko li? Koj tus ntxhais kuv twb hais tsis tau ib los li, ua li cas koj yuav los cem kuv tus ntxhais ua luaj li? Hais, niam loj, niam loj, ua cas ib ntus no kuv yeej tsis paub hais li lawm, hais tias yog vim li cas Nyiaj Cawv yeej tsis cem tsis ntaus koj tsis hais koj li lawm es yuav cia koj nrog kuv sib cav txij tog txij peg zoo li no na. Ntsa iab, koj tseem los peb lub tsev no ntxiv na, koj tseem los mas koj ko taw tu nrho na, koj twb tawm mus ob peb zaug neeg na, koj tsis tsim nyog yuav nkag los peb yim Hmoob no na. Koj tus neeg ntawm koj ua cas ua neej ua rov ua rais xwb. Ib chim koj txiv los mas neb niam tub ntawm koj mas yeej yuav tsum tau kuv qhiav hau xwb mas. Me ntxhais, koj niam yau hais li ntawd tab sis koj tsis txhob xav li cas, es kav tsij mus tom tsev, mus nrhiav hmo noj rau es ib chim koj txiv mus laij hav zoov los es kuv mam nrog koj txiv sib tham es yeej yuav muaj qhov chaw mus xwb mog. Yus ua lub neej tsis yog ua si es yus xav ua ces ua, tsis xav ua ces yuav thim kiag tam sim es yuav tsum ua lub siab txias txias es ua zoo tham ua zoo hais os. Yog hais tias vauv neb ho tsis sib yuav no los ua zoo hais mam li nyias mus nyias xwb os mog. Nej rov qab mus tom tsev mus nrhiav hmo noj tej ntawd rau. Aw, ua li os niam.